Horlaması olan bir kişi veya yakını hangi doktora başvurur? Genellikle şu anda hani bilinç arttı bu konuda. Önce kulak burun boğazla başlıyorlar. Uyku incelemelerini kulak burun boğaz, nöroloji ve göğüs hastalıkları her üç dalda yapıyor. Eğer gerek görüyorsa gidiyorlar ama bize geliyor mu? Geliyor. Dahiliyeye. Dahiliyeye de geliyor, endokrinolojiye de geliyor. Çünkü bizim için horlama ve uyku apne hem obezite nedenidir hem obezite bunu artırıcı bir nedendir. Şimdi öyle bize de geliyor. Mesela biz de altyapıyı incelerken mesela damar tıkanıklığı var, kalp krizi var, Evet, kalp damar altından hastalığı var. çıkabiliyor. Bizim sorularımızdan biri horlama ve uykuda nefes durması var mı? Hocam ne alakası var? Ben buraya işte kalbimle geldim Evet. deniyor. Onun nedeni birazdan Ahmet hocamla Bizim beraber bazı tartışacağız. hastalıklarımızda da tabii görülebildiği için bazen doktor meslektaşlarımızda akromegali gibi biz bir program yapmıştık hatırlarsanız. O da önemli bir sebebidir. Çünkü aynen az önce bahsettiği gerekçeyle boyun bölgesindeki dokuların kalınlaşması, birikmesiyle Meral olur. hocam çok güzel bir şey söyledi. Obeziteyi artırabilir dedi. Evet. Halbuki hem obezite horlamayı artırıyor Aynen hem öyle. horlama da obeziteyi artırıyor. Tabii kilo veremiyorum Yani diyor oradan mesela. hemen Hiçbir kilo sebebi yok. veremeyenler için de önemli bir nedenlerden biri de bu. Tabii. Horlama ve uyku apnesi değil mi hocam? Aynen öyle. Biz onu bir sorgularız yani mutlaka var mı diye. Ya o zaman aslında bütün branşların uykuda Mutlaka. nasıl bir sağlıklı uyku yaşadığına dair hastayı sorgulanması gerekiyor. Ya uyku çok önemli bir şey tabii. Yani vücudun kendini şarj ettiği bir dönem. Bunu ister horlamadan uyuyamasın, ister psikolojik sebeplerle uyuyamasın, ister organik sebeplerle uyuyamasın sonuçları oluyor. Evet, biz doktorlar olarak horlamayı veya uykuda nasıl bir hareket halinde olduğunu sormamız gerekiyor hastaların. Multi branşları ilgilendiren bir durum aslında. Evet hocam. Mesela Amerika'da yapılan bir çalışma var. Oldukça geniş. Normal uyku süresi erişkin bir insanın ortalama 6 saat civarındadır. Şimdi Ahmet hocamın böyle istatistik verileri enteresan. O çocuk çığlığının nereden fazlaydı çocuk çığlığı ona dikkat etmiştik. Evet. Desibel olarak yüksekti. Değil mi? Yani rokete neredeyse geliyordu. Rokete maalesef, yakındı. Bir önceki slaytlarında, bir Değil önceki mi? programda çocuk çığlığının çok fazla desibel olduğunu söylemiştik. Öyle bir şey, Onunla ilgili bayağı güçlü. enteresan, pozitif ve hatta komik eleştiriler aldık biz. o Çünkü zaman kimse bilmiyor. hanımlar şimdi çok iyi dinlesinler. Nasıl kilo Şey, vereceklerinde onu- de alakalı böyle bir şey. trik noktaları, böyle Tabii. şeyleri herkes bilmiyor. Evet Ahmet hocam. Şimdi yapılan bir çalışma var. Çok geniş tabanlı bir çalışma. Yani 10 binleri bulan bir çalışma. Diyor ki kaliteli bir uyku uyuyan, bayanlar da yapmışlar özellikle. Kaliteli uyku uyuyan bayanların yani normal, horlamasız, uykunun tam evrelerini yaşayarak Tüm da, evreleriyle. diğer yaşamayanlara göre 6-7 kilo daha az oldukları tespit edilmiş.